¿Qué onda, locos? Estamos aquí en el taller con el buen Eric. Ahí está grabando una historia, no sé, por ahí. Estamos en el reto. Tenemos un despapalle en el taller, como pueden ver. Pero ahí vamos avanzando poco a poco. Esperen el live de al rato. El buen Tony va a hacer live. El burrito también va a hacer live. Y obviamente Charlie. Ahí les recuerdo que puedan ayudarle al buen Carpintero Vlogs por el carpintón, por lo que le acaba de suceder. Saludazos, locos.